Былырыыҥҥы бырайыакпыт салгыытын, салгыытын били Таатта саарыта диэн улахан түмсүүбүн билигин кыратык кыччатан, основной самый улахан истэнньэннэрбин хаалларан тураммын, түөрт бэйэбиниин түөрт киһи как руководитель уонна как автор проекта буоларын быһыытынан Хара иис диэн ааттааммын биир улахан бырайыагы комплегы тигээрибин булбус муста сылдьабыт. Туох мунньубут матырыйаалбар туох төһө баарынан олону хайаан быһаҕалаатыбыт. Өймөкөөннөр былырыын ыыппыт хара таба тыһа тыстарынан улахан куруму тигиллиэхтээх. Ол курумулбутун баллаҕына биһиги аһаа улаханын гыммаккаттан саха сылгытын аар-саарга аатырдыбыт биир улахан ыччаппыт Өймөкөөн ыччата Дугуйдаан Винокуров ити улахан бугатын улахан айанын бука бары билэ сылдьабыт Москва диэри айаннаабытын онно туох таҥаһы таҥна сылдьалларын игин оттон ол соҕуруу дойдуга буоллун аныгы таҥас онтон бу буоллаҕына дьиҥнээх былыргы саха сылгыһыта Биһи дьоммут тыаҕа хайдах ыраах айаҥҥа акка ат сыарҕата да буоллун, аты да миинэн айаннарга сүрдээх тымныы буолар диэн мин бэйэм аҕам сылгыһыт буолан итини ааттаах үчүгэйдик билэбин. Ол иһин буоллаҕына бу сылгыһыт таҥаһын олох туохтук тигэн хаҥаттан тигэн анараа Аллах күн таһаҕасыттарын таҥастарыгар буккуйбакка, тохтообокко барытын саҥалыы тигэн уонна олох натуральнай үчүгэй туохтарынан материалынан бэргэһэтин иһэ гына барыта түү буолар гына олох тигиллиэхтээх былаанныга сылдьабыт. Сылдьабын билиниттэн бу кыргыттарым өйөөбүттэригэр үөрэбин кинилэр бу хаамай өйөнөр өйөнөр хаамай өйөтөр дьонум оттон истинэ көмөлөһөр дьоннорум кинилэр буоллахтара дии. Һэ бу билигин тутан олорор ити Клара Илларионовна уже тугун табатыһынан курумуну тигитин уже былааннаан уже тугун Уонна буоллаҕына бу билигин ити тугу таба тириитэ былырыын булбут табам тириитинэн ыстааннары, хаҕынньахтары бүтүннүү тигээрибин. Онон ол бэйэм тигэрим буолла, тоҕо диэтэххинэ туох имитэр киһи улууспут иһигэр биир да суох эбит. Илии мэлдьэр буолан кыһын имиппэтэҕим, онно оттон бэйэм наһаа саллабын. Былырыын икки таба тириитин имиппитим. Онтон быйыл буоллаҕына биэс таба тириитинэн имитиэхтээхпин, онно саҕынньах уонна ыстаан тигиллиэхтээх. Ону таһынан буоллаҕына, бу комплект буоллаҕына туох бартыга барыта тигиллиэхтээх сүүс таҥаһа диэн, кэтэх таҥаһа диэн, сэрийэ таҥаһа диэн, морон хартыгар диэн, бэлэпчи хара таҥастар, илии көхсүн таҥаһа, туох хабах таҥаһа, Сис таҥаһа, туох уллук, соторуо, кээнчэ, куллука, туох бары угунньатыгар тугар сыыйа бүтүннүүтэ тигиллиэхтээх, элбэх-элбэх таҥаһа туга гинэ диэн арааһына эбилиин уопсайынан наһаа элбэх тигиллэр. Уонна буоллаҕына сэҥийэ таһаҥаһа диэн көтөрү баар, ол онно гин барытын тигэн моойтордору майдары барытын тигэр эбит. Оттон былырыыҥҥы да ииһим истэрим тугуттан ордуктара эрдэттэн уонна уруккуттан мунньубут матырыйаалларым иһин баалларын барытын туһаҕа таһааран мээнэ бөх сыыс буолбатын курдук туһаҕа таһааран бу улахан бырайыагы тигиэххэ наада диэммит коллектив да бу төрдүү буоламмыт көмөлөөн тигиэхтээхпит уонна ону Баайаҕаҕа этнологическай музей арыллыытыгар мандар Улуу киһибит Мандар тугар үйэтин тухары дьамаҕа буолбатах сиргэ барыта түмүллэн туран арыллар музей улахан музей арылларыгар ол онно диэн көрдөрбүт киһи туруорбут киһи диэн баҕа санааттан оттон икки эрэ ый курдук хаалла ыйтан эрэ ордук кэм аны ол иһигэр хайдах успейдаан бартын тигэрбит буолла ол хаамай ыарахана үтүмэннээх элбэх куобах тириитэ аттарылла туохтаах Куобах хоҥорутуттан кулгааҕын сарыыта, тыһа кытары имитиллиэхтээх, саһыл төттөрү имитиллиэхтээхтэр. Тии тиритэ имитиллиэхтээхтэр, түү буола бэргэһэлэр истэрэ бүтүннүүтэ түүнэн истэниэхтээх ол барыта сыыстартан араас сыыстары бүтүннүүтүн аттарыахтаахпыт саҥа бэргэһэ даҕаны тигиллиэҕэ уонна оттон бу бүгүн төһөтүн да иһин ааспыт сырыыта былырыыҥҥы бэйэм тикпит тугум бөрө төһө үтүлүкпүн уже киһиэхэ биэриэх буолан уже тылбын биэрэн кэбиспитим ол иһин буоллаҕына билигин бу үтүлүк буолан хаттаан тигиллиэхтээх итинник ону таһынан буоллаҕына бу бу тыстара бу тыстартан биир улахан үчүгэй күнү таһаарыахпыт уонна бу кытытын буоллаҕына бүүрүгүн буоллаҕына туох итиннэ буобура диэни түүтэ туохтара бааллар ону кыраһындар ону аттаран онон оһолдук үчүгэй гына Бүөрүгүн игин адьас үчүгэйдик тохтоон тиийдибит уонна саҕанньах таба саҕанньах игин диэн эттим диити. Уонна таһынан буоллаҕына дьиҥинэн халлара эбитэ буоллар бөрө бөрө тириитэ гинэ үп-харчы көстөр эбитэ буоллар өссө бөрө саҕанньаҕы размерынан кыра гына дьиҥинэн тигиэххэ баар этэ былырыыҥҥы таҥастар бартан аһа улахаттар кырата 54 56 размердар онтон бу мантыкайбыт буоллаҕына 4 8 размерга диэри арасыттанан тигиллиэхтээх бутуох буоллаҕына бөрө үтүлүккэ буоллаҕына бу бөрө тугун мунньа сылдьабын бу буоллаҕына мандаруус били туус ураһата тигиллэригэр тигиллибит бөрө эр киһи Айаҥҥа ыраах сиргэ-уокка илдьэ сылдьар уорҕалаах дьоро сонун ээ тугун суорҕанын кыраһыннара кырадаһыннара бу туһата суоҕатта бу баттах иһин курдук бу хоҥуу курдук бандьахай бөҕө буолар бу маны туһанаары ити ону биир үчүгэй үтүлүгү мантан киһи бу туохтан көрөбүн ону бу мантан бу арбайыһытартан билигин икки улахан үчүгэй үтүлүк таһаарар бу сыһыы уоттаан кэбиспэккэ туһаҕа таһаарыахха наада диэн былааннаах олоробун. Уонна буоллаҕына бу манна дьэ Марфа Афанасьевна дьэ маннык бэйэтэ киниэхэ олох моой алҕас туттараа биһэбин олох олох бу буйугардаах элбэх тугу ханна быраҕыаххына барыта сыыстары бүтүннүүтэн бу Кутуруктар хоболоро диэн барыта туһаҕа тахсыахтарын наада биир бүтүннүүтүн маны аттаран ыйдаххына үчүгэй моойторук оҥоһуллуохтаах. Онно буоллаҕына моойторук оҥоһуллар былырыыҥҥы тордох сонун туохтара кыраһыннара иҥнэрэ бааллар бу туохтара хаала сылдьаллар бу туохтара бу мантан били маннык кыра гына төгүрүк 3 на 3 буоллаһы буолар.